Pepe, peloso, aladino, cocomeo, fico, neve, cocco, papa, palo, meme, metallo, nuoto, vaso, panaman, uva, futuraman, penoso, patata, usata, cina, treno, cavolo, cavolfiore, pesante, melano, molisse, piuma, mimo, animi, ramolo, remo, tutu, papera, dedede, aldo, rono, aldo, roma, seme, acqua, acquatico, tuba, cincilla, pedale, pera, peperone, dente, orologi, serban, albano, fiordo, laban, cile, srapa, alcool, mela, titicaca, nemo, despacito, nome, nidvaldo, dolore, Thanos, mare, moneta, pelato, piumone, iscriviti